Fy enw I yw Diane a dwi'n rheolwr cyllid ar gyfer cartref gofal a dwi'n dioddefwr trosedd seiber. Ble dwi'n dechrau, rili. Cerddes I mewn i'r swyddfa, wedes I helo I Joe, a sefyddes I lawr wrth y desg, fel wy'n neud pob bore I gael golwg gloi ar fy e-byst. Spam, cylch lythyrau. E-bost wrth Sandra, fy rheolwr, yn gofyn I fi lenwi ffurflen ar-lein. Clicis I arno, a aeth hwnna fi I borth oedd yn edrych yn eitha gyfarwydd. Oedd e'n gofyn I fi am manylion personol, y stwff arferol, enw, e-bost, rhifon, creu gair, cyfrinachol. A tymod, o'n i'n gwybod bod wedi dod wrth Sandra, so nes I feddwl dim mwy amdano fe. Na fe, e-bost wedi checio amser nawr I weithio. Diwrnod nesa, cerddes I mewn i'r swyddfa, wedes I halo'r Joe, nes I baned, a steddes I lawr wrth ffenesg. A waw, roedd y mewnflwch yn llawn. Lot o e-bost wrth gweithwyr pryderus, a phan sgrolies I lawr I ddarllen nhw, sylwes I bod fi di anfon e-bost allan oedd yn gweud, helo, mae gen I gywilydd I ofyn, ond mae'n balans banc ni yn isel iawn oherwydd cost biliau ar hyn o bryd. Allwch chi plis anfon arian yma i'n helpu ni? Sa di anfon dim byd. Wedyn naeth y ffôn canu. Helo? Y banc sydd ar y ffôn. Ie. Diolch am ffonio. Wedyn nhw bod nhw wedi sylwi ar rhywfaint o bethau twyllodrus ar gyfrif banc y cwmni a bod angen I fi gadarnhau fy manylion iddyn nhw mwyn iddynt ei gael lawr. Chi'n gwybod smwn i'n gwmni mawr, so ni'n ddiolchgar am yr help ac yn fach bod fi'n gallu datrys y pethau od oedd yn digwydd. O'n I just ddim di meddwl pethau drwodd. Rhoddais i'r manylion banc iddyn nhw, fy enw defnyddiwr a'r pin cyfrinachol. Wedyn nhw I fod yn ofalus o scamwyr ar-lein gan bod nhw'n gweld llawer o bobl yn clicio ar links ffug ar hyn o bryd. Felly byddwch yn ofalus. Wedes I am y ffurflen anfonodd Sandra I fi, ac efallai bod pethau wedi dechrau oherwydd ni. Wedyn nhw I beidio poeni, bydden nhw'n datrys popeth. O'n i'n teimlo'n rhyddhad wrth clywed ni, a nes I fwrw ymlaen gyda'r dydd. Ond oedd pethau jest yn dechrau. Sandra oedd e. Pam I chi wedi tynnu filoedd o bunnau o'r cyfrif banc y busnes? Mae hyn yn ddifrifol iawn. Dywedodd yr heddlu bod fi wedi lawr y lwyth o meddalwedd maleisus o'r enw drwgwedd ar fy nghyfrifiadur. Wedyn nhw nagodd e-bost Sandra o hi o gwbl, ond yn hytrach roedd y cyfrif e-bost wedi ffigio I edrych fel un hi. Dyna sut aethon nhw ar fy nghyfrifiadur I anfon yr e-byst hynny allan. Ac roedden nhw wedi ffonio fi ar y rhif ffôn ro'n I wedi rhoi iddyn nhw pan o'n i'n cyflwyno'r ffurflen yma. Wi ffili credu pa mor gyflym digwyddodd y cyfan. Mae'r heddlu'n dal I weid, cofiwch taw chi yw'r dioddefwr yn hyn I gyd. Mae gwaith yn gweud I peidio â poeni. Ond dim yn gallu wynebu pawb. Achos fi ddim yn gallu anghofio be fi di wneud. Yr holl arian yna y ddyle fod yn mynd dal I staff a darparu gofal i'n cleifion. Wedi golli oherwydd fi. Mae hyn yn ofnadwy, a oedd yn bosib I osgoi.
Wedodd yr heddlu bod hyn yn digwydd drwy'r amser, ond so hwnna'n neud i chi deimlo'n well. Wy'n gwybod nawr, dyna ni wedi darllen yr e-bost yn fwy trylwr cyn clicio ar y link i wneud yn siŵr taw Sandra na ddanfon e. Dylen ni di rhoi'r ffôn lawr pan wnaethon nhw honni taw nhw oedd y banc a galw'r banc yn ôl fy hun. Smo unrhyw beth fel hyn wedi digwydd i fi o'r blaen. Wi jyst ddim yn meddwl am pethau fel hyn o gwbl. Ond gallech chi